Mina olen Mart Proos, aktsiaseltsi Enefit Energiatootmine juhatuse esimees. Auvere elektrijaam on Eesti Energia kõige uuem ja kõige moodsam, kõige efektiivsem elektrijaam. Tänavu suvel on elektrijaam täielikult valmis, kõik vajalikud katsed ja testid on edukalt läbitud, jaam töötab planeeritult ning võime rõõmuga tõdeda, et Auvere tolmuheitmed on ligi kaks korda väiksemad kui meie vanematel keevkihkatel energiablokkidel ja ligi 10 korda väiksemad kui meie vanadel tolmpõletusblokkidel.